Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. September thla nili, thonghnih kum 25, cacawn nili ni i kan rel hngami Baibal Kolos a ngan pakhat a hme pakua in 14. Nan kong kan theih ri in nan caah thla kan cam lengmang. Pathian nih nannih cu amah hngalhnak le a Thlarau nih an pekmi hna fimnak le hngalhnak in in khahter hna seh tiah Pathian cu kan nawl. Cuticun Bawipa duhning in nan nung kho lai i amah duhnak kha nan tuah zungzal khawh lai. Thil ṭha tuahnak kip ah nan nunning cu zumh awk tlak a si lai i Pathian nan hngalhnak ah khan nan ṭhang lai. Zeizong vialte kha lungsau thinfual in nan in khawh nakhnga amah thazaang chungin a chuakmi thazaang nih in ṭhawnter ko hna seh. Cun ceunak ram chungah Pathian nih a mi hna ca i a chiahmi thil i hrawm ve awkah aa tlak dingin an sertu hna kan Pa cu lawmhnak he thangṭhat ko u. Zeicahtiah amah nih cun muihnak ṭhawnnak chung khan a kan chuah i a dawtmi a Fapa pennak chung khan him tein a kan luhpi i a Fapa thawng cun luatnak kan hmu i kan sualnak cu ngaihthiam kan si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan panga a hme pakhat in 11. Zultu hmasa bik pawl a auh hna. Nikhat cu Gennesaret tilikam ah Jesuh cu a dir lioah khan mi tampi nih Pathian bia theih awkah amah cu an but hnawh. Tikam i an hrenmi lawng pahnih kha a hmuh hna. Ngatlai pawl cu an lawng khan an chuak i titlang ah khan an sur cu an rak su len ko. Cuka i a ummi lawng pakhat Simon ta ahcun Jesuh cu a lut i tikam cun tlawmte in hei nam deuh u tiah a ti. Jesuh cu lawng chungah cun a ṭhu i mizapi kha a cawnpiak hna. Bia a chim dih in Simon cu a thawh i, Tithuhnak lei ah khin na lawng hi hei thawn deuh law nangmah le na hawile nih khan nan sur khan nga kha chep hna u, tiah a ti. Simon nih cun, Bawipa, zan khuadei kan vorh ṭualmal ko nain zeihmanh kan tlai lo. Sihmanhsehlaw ti ko u na ti ahcun sur cu kan cheh rih ko lai, tiah a ti. Sur cu an vun cheh hna i nga cu tam tuk hringhran an tlaih hna caah an sur cu tleh dih hnek aa zal. Cucaah lawng dang i a ummi an hawile kha rak kan bawm u tiah an kut an hei zauh hna. An ra i lawng ah cun a khat tein an sanh hna. An khah tuk caah lawng cu an pil dengmang. Simon Peter nih cucu a hmuh tikah Jesuh hmaiah cun a khuk aa bil i, Bawipa, ka kaltak ko, kei cu misual ka si, tiah a ti. Amah le a sir i a ummi hna cu an tlaihmi nga kha a tam tuk caah an khuaruah a har. Simon hawile hna Jeim le Johan, Zebedi fapa hna zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam cun an um. Jesuh nih Simon cu a thawh i, Na thinphang hlah, atu thawk in mi na tlai cang hna lai, tiah a ti. Lawng cu tikam ah an hnuh i zeizong vialte kha an kaltak i Jesuh kha an zulh. Bawipa thawngṭha bia a si. Baibal Thiang Khrih Baibal Thiang Bia Pathian nih minung sinah aa phuan tikah minung holh le bia in a chim. Pathian bia hi minung bia in chim a si tikah minung holh ning te khan a si dih. Zeicahtiah zungzal a hmunmi Pathian bia nih minung cannak a vun lak tikah minung taktak a can bantuk kha a si ko. Baibal thiang bia vialte chungin Pathian nih bia fangkhat te lawng a chim. Cucu Fapa Khrih kha a si. Hebru a ngan pakhat a hme pakhat in pathum. Amah cu Pathian he a um i Pathian a si. Johan a ngan pakhat a hme pakhat. Mah ruangah hin Bupi nih Baibal Thiang kha Bawipa pum bantukin a upat. Bawipa nih nunnak changreu kha zumtu hna sinah cat loin a pek zungzal hna. Cu nunnak changreu rawl cu Pathian bia le Khrih pum cabuai pakhat in kan hmuh. Cathiang chungin Bupi nih rawl le thazaang kha a hmuh zungzal. Zeicahtiah minung bia in a pom lo, Pathian bia in a pom. Thesalon kuatkhat a ngan pahnih a hme 13. Cathiang chungah vancung i a ummi pa cu duhnung ngaiin a fale don awkah a ra i annih he bia aa ruah. Cathiang i thawkhumhnak le biatak. Pathian cu Cathiang ṭialtu a si. Cathiang chung i a ummi vialte hi Thiang Thlarau thawkhumhnak tangah ṭial a si dih. A thiang kan nu bupi nih lamkaltu hna chan i zumhnak kha zulh in Biakam Hlun le Biakam Thar chung i a ummi cauk hna kha a dihlak le a zapi tein Thiang Thlarau thawkhumh in ṭialmi an si i Pathian kha anmah ṭialtu ah an i ngaih caah Baibal chung lut a thiangmi an si dih tiah a pom. Cuticun bupi chungah i chanhchin a si. Johan a ngan 20 a hme 31, Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16, Peter uk hnih a ngan pakhat a hme 19 in 21, a ngan pathum a hme 15 in 16. Pathian nih Cathiang ṭialtu minung hna kha thaw a khumh hna. Cathiang tuah awkah Pathian nih mi a cheu kha a thim hna i hi rian ṭuan awkah a hman hna. An fimnak vialte kha a hmanter hna i anmah hmangin anmah chungin amah nih rian a ṭuan. Thawkhumhmi cauk hna nih biatak kha an cawnpiak. Cu a si caah Cathiang ṭialtu hna nih an fehtermi kha Thiang Thlarau nih a fehtermi tiah zumh a si. Cathiang nih fekte, felte le palh loin Pathian a kan khamhnak biatak kha a kan cawnpiak ti kha kan zumh. Cu lawng si loin Khrihfa zumhnak cu cauk biaknak phung a si lo. Caṭial men, a holh kho lomi phung zong a si lo. Sihmanhsehlaw minung a cangmi le a nungmi Pathian bia biaknak phung a si. Saint Bernard. Cathiang hi cathi a si lo. A nungmi Pathian, a hmun zungzalmi bia a simi Khrih nih Thiang Thlarau thawngin Cathiang bia theihthiam awkah kan lung innka kha a hun. Luka a ngan 24 a hme 45. Thiang Thlarau Cathiang sullam phuangtu. Cathiang chungin Pathian nih minung sinah minung nunning in a chimmi bia kha hmaan tein a sullam phuan awk caah careltu nih caṭialtu hna i an ṭial hnawhchanmi le an bia in Pathian hngalhter a kan duhmi kha hngalh a hau. Cathiang ṭialtu hna i tinhnak kha hmuh khawh awkah a reltu hna nih kha caan lioah an hmanmi phung le lam, an caṭial ningcang, an lungthin umtuning, hla le bia an chimning le an phungchimning hna kha tuaktan dih a hau. Zeitintiah thil umtuning cu biatak hi caan le kum a phunphun ah khan phun dangdang in chuahpi le chimrel a rak si tawn. Profet bia in ṭialmi, hla aw in ṭialmi le a dang caṭial ning in ṭialmi hna tiah an rak um. Sihmanhsehlaw Cathiang cu thawkhumhmi a si caah hmaan tein a sullam phuannak hnga caah a herh ngaingaimi thil pakhat a um rih. Mah lo cun Cathiang cu cathi a si hnga. Cathiang cu Thiang Thlarau ceunak chung khan rel in cu ceunak thawng cun a sullam phuan awk kha a si. Voihnihnak Vatican Council nih Baibal Thiang kha Thiang Thlarau duhning tein phuan khawhnak awkah lam pathum a kan sawhpiak. Cathiang a dihlak i a chungkhumh bia pumkhat a sinak philh lo ding. Baibal cauk hna cu i dang cio len hmanhsehlaw Pathian tinhnak ah pumkhat an si i Khrih cu a laifang le a thinlung a si. Luka a ngan 24 a hme 25 in 27, a hme 44 in 46. Cathiang kha a nungmi bupi phungbia chungin rel awk. Khrihfa pupa hna an chim ning cun Cathiang hi cauk chungah ṭialmi nakin bupi lungthin chungah ṭial a si deuh. Zeicahtiah bupi nih phungbia chungah a nungmi Pathian bia kha a ken i Cathiang kha sullam phuannak a petu cu Thiang Thlarau a si tiah a ti. Zumhnak tuaktannak kha philh lo awk. Rom a ngan 12 a hme paruk. Zumhnak tuaktan kan timi cu zumhnak kong biatak hna hi anmah le anmah lakah le biaphuan tinhnak dihlak chungah aa ruang lai ti kha a si. Maw a thiang siangpahrang Bawinu, Maw Maria. Atu caan ahcun pawngkam zohkhenh kilvennak he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Zatlang nun khuasak a ṭumchuknak le zatlang phu aa cheuhmalnak, minung thawhkehnak hna cu a nung i lunglawm thanuam tein a um dingmi minung nawlngeihnak tinvo kha an ngei i minung huham a ngeimi vawleicung i a nung i a ummi thilnung saram an si. Cucaah kokek pawngkam rawhralnak, tulio hmanmi minung a ṭhancho a karhchomi sinak caah rian a ṭuan liomi hna phunglam le thilri hna sawksamnak tuahning kel hna cu minung nunnak umtuning kha phundang in a khawndennak kha ruat loin um khawh a si lo. Khualipi hna thlitu thurhhnawmhnak le ngandamnak a khawndennak tahchunhnak in kan chim ahcun tuchan ahhin a hmaannak ning in si loin sikan zul loin an sak ciomi khualipi hna a karhnak kha nan theih cio lai. Khualipi hna ahcun mawṭaw hna le sehzung nganpi hna in an chuahtermi sivai a simi datkhu hna ruangah thlitu a thian lo lawng si loin sikan ngeih lonak, sifah harsatnak, phorhkuatnak ningcang a ṭhat lonak, awthawng hna, hnachet tuknak, kharkhumh bantukin hmuh duhmi hmuh khawh lonak hna ruangah umnak caah ngandamnak he aa tlak lomi hna kha kan hmuh. Khualipi tampi hna cu an kau tuk i innsak ningcang a feh lonak, ti le electric mei hna kha luan tuk in an hmanmi hna hmuh khawh a si. Innpa chakthlang innlo timhlamhnak simanking cheukhat ah minung a chah tuknak, sikan ngeih lonak, ceunak mei le thliluh chuah ṭhat lonak, hmunhma kaupi um lonak hna he an ton. Minung hi kokek pawngkam he zungzal in i tonnak um loin Mirang vawlei hna, caanphio hna, thirkhenh hna, thlalang khuhmi inn hna ah kharkhumh i tet ngai in a um dingmi saram an si lo. Cheukhat khuate hna ahcun hmun kaupi hna kha pumpak ngeihmi hmun ah ri an khiah caah aa dawhmi khuacuanhnak hmun hna ah mi tampi an kal kho lo i kham an tong. Cheukhat hmun hna ahcun kokek pawngkam a thiangmi innlo saknak simanking an tuah ko nain lungthin daihnak a deumi thil hna caah lenglei minung chuah luhnak hna kha an khap. Atu le atu ti bantukin khualipi hna i sang le veng cheukhat hna ahcun aa dawh i ṭha tein an sakmi ṭihnung ral a thiang i thlitu thurhnawmhnak a thiangmi hmun hna kha an ser ko nain misifak hna tam deuh an umnak sang le veng hna ahcun hi thil hna kha kan hmu hna lo. Zatlang nunphung ah a hnuzulhnak. Vawleicung khuazakip ah a cang liomi aa thlennak hna cu zatlang nunphung ramchung zong kha fakpi in a khawnden ve. Sehlei he pehtlaimi ningcang fimnak a karhchonak ruangah riankhinhnak ah harnak a umnak zatlang nunphung ningin hnon an sinak kha ti le electric thazaang hna kha aa tluktlak loin ṭhencheu in hmannak ningcang, a dang zatlang nunphung bawmhchanh rianṭuannak hna, innchungkhar le zatlang nunphung phu ningcang aa ṭhencheunak, ṭhihphaihnak a tam chinchinnak, zatlang nunphung ningin rilonhnak, sersatnak, a phunphun a chuahnak, rithaisii hna zuarnak, mino hna nih rithaisii an hman a tam deuhnak, thicawh ruangah phunhram a lohtlaunak tiah harnak piahtana hna kha kan hmuh. Hi thil umtuning kha kan zoh tikah a luancia kum 200 chung i a rak ṭhanchonak tampi kha kan hmuh khawh nain cu caan chung cu mi hna kakip ṭhanchonak le mi vialte caah khuasak tinhtuknak a dot ṭhanchonak lei ah chanhpiaknak a um lomi kha kan hmuh. Caan karlak cheuchum i zawtnak hmelchunhnak a simi zatlang nunphung he pehtlaimi zawnruahnak nunphung tuak tawn ning kel hna a zornak, chungkhat in chungkhar dawtnak hri a cahnak hna, zatlang nunphung phu hna rianṭuan hmual a ngeih lonak hna a chuahmi kha a langhter. Tadin media hna ṭhathnemnak le a chiatnak. Cu hlei ah tuchan ah hin mizapi pehtlaihnak ningcang tadin media hna i ruahnak nih a khuhchilhmi chan ah computer, internet, kuttlaih phone hna kha hmun zakip ah kan hmuh. Tadin media hna khuhchilh ruahnak ruangah biapi ngai in pumpak ruahnak, khuaruat tuaktan in hmuhchungnak he khuasak duhnak, siang ngai le daw tein umnak hna an tlau cang. Hi thil umtuning cang ah atu chan aw thangmi hnachet thawng hna le hnakhaw i tlum lo tiangin a tam tuk pa luami tadin media hna i ruahnak hna ruangah hlan upa mifim hna i chimhhrin cawnpiaknak hna kha ṭha te ngaih khawh ti loin kan thei kho ti hna lo. Tadin media hna hi zawnruahnak nunphung rothil hna, a ṭhihtu thil hna tiin hmu loin a ṭhami nunphung tuah tawn ningkel hna ṭhanchonak caah bawmchantu thilri hna an sinak hnga caah zuam in rianṭuan awk a herh ngai cang. A dik a hmaanmi fimnak cu mah pumpak kha chekhlat tuahnak, minung le minung karlak lungthiang ngaiin ceihmai khuakhan ṭinak hna in hmuh khawh a si i media sinin hmuhmi a konglam tampi aa ponnak in hmuh khawh a si lai lo. Hi a konglam hna ruahnak hna cu a caancaan ah phorh khawh lomi phurrit ah a cang i thinlung a tuaitamter i thinlung ah a chuakmi pawngkam thurhhnawmhnak phunkhat a si tiah kan ti khawh. Minung le minung i komhnak ah zuamcawhnak hna an um lai nain a dik a ṭhami hawikomhnak a hmuhter. Asinain tuchan ah minung khat le khat i komhnak kha mah leikap nih lungduhmi thim duh ahcun i thim in thim a duh lo. Hlonh duh ahcun hlonh khawhnak thazaang a pemi internet hawikomhnak in a airolh cang. Cuticun minung hna cu pakhat le pakhat hawikomhnak le kokek vawlei he i tonnak um loin seh-awng hna ah TV le kuttlaih phone hna in thlalang hmai hna he rian tuaitamnak hna hrambunhmi hlankan khuaruat cohlannak thar hna kha a chuahter. Tuchan ahcun pehtlaihnak thilri hna cu minung khat le khat pehtlaihnak, mah i theihhngalh fimnak, theihhngalhnak knowledge hna, remhter duhmi thawngpang hna ruahṭinak le dawt tlaihchannak ser dingah tampi in a bawmhchanhnak hna zong kan hmuh. Sihmanhsehlaw a caancaan ahcun media hna cu mi nih a tak in an intuarmi hna harsatnak hna, thinphan thlalaunak hna, midang hna i an lunglawmhnak hna, a phunphun pumpak he pehtlaimi hmuhtonnak hna zong langhter loin an thuhphenhmi hna kan hmuh. Hi a konglam hna ruangah kannih kan i ralrin awk a simi cu tadin media hna cu minung thinlung kha thawhter khawh bantukin media hna ruangah minung khat le khat hawikomhnak ah lung i hmuh lonak, mah lawng ummi nunnak a si tiah intuarnak hna zong kha kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, kan Pathian hi a ṭha tuk ee. Mi nih zeirel lo misual hna a kan hlaw lo, a kan thimtu a si. Hi kong ka ruah ah ka ṭap tawn, kei misual hi zei hen ka si. Na min chiattertu le mi tluk riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Ka sualnak hi i cinken law Bawipa zeitin ka dir khawh lai? Ka sualnak vialte cu philh in miding mithiang ah na ka cohlan cang. Hi kong ka ruah ah ka ṭap tawn, kei misual hi zei hen ka si. Na min chiattertu le mi tluk riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. chiattertu le mi tlung riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.